Mia thanai 29 tariko sini sar bipin. Kami thangwi ba je kamni borongno Chuba kha. Sung jotono saimono tabuk watwi ni jora kamung humung maya ba manui tongbo thangwi maya watwi nobar ni jala lamai rimi pherang hohom dodom wngwi tongma bai kiri koro jotono nogo surup charap hablajak. Hingkhe je mia nai sal 29 tariko kisisa sal tungkhoro koro wngma bai bo o jora no magano holiya. Logi no parano phasingo lamriwi lukurok no subanani bagwi yapiri dorukha. Chwng bono simi nungmaya chini sar David mura singbo kaisa rajniti thangwi jephru thangkrung wngwi kwplai wngmani yagulo agini thangjak koktoma pirjagui tongbai marok. Kaisa school wngwi tailam kwrwi nukhung kwrwi watwi nokbar satung phaikhakai jotono cherong sago klaijak. Chwng chini thinangni lama no naithokui twlangna bagwi o lama no kebo swlamwi rwnai bo kwrwi. Chwng uansukgui phaikha hingkhai belai kheno kotor uansukma phaio tamoni hingkhai o kami tongnai rok o kamini neta rok tangwi o rwng nok nukhung kwrwi tailam kwrwi no bongni mokol bai wngjak kwlaibaikha. Chwng chini cherong ni thinang no mo haikhe swkamai hobai swnai kunu siya wngjak borok no rwngriya borok no naithok tongthok holok kotor khai tlangnani bagwi chwng pohori lailiya. Chwng kwrwi nukkungo achai phaiwi sajak sajala taisa kwrwi khaija chwng thwiwi thana nangno tabuk photo chwng hasuk khuri berai naikha hingkhai kwbangma cherai rok no tongbaikho rwng nogo ma thangya rwng ma swrwngya lama chaya rwng nok kwrwi. Buphuru bo chini tipra sarungni kwpal birman o kwpalo twi nangjak kakbai sino chwng sawi manliya. Omono ani koimung je chini tipra sa neta netri tongnai rok norok mo BJP khaio mo Tripura motha khaio mo CPM khaio mo Congress khaio. Ei omono naiyawi chini je thinang chini je dofa chini je Tripura hamkrani bagwi samung kaham khai phunuklaidi. Norog ani video naitongkha hingkhai jiyani o kok samano nongni uansukma bai bisik chaliklak hinui khakhai tamoni hingkhai chwng kwrwi nukhungni borok bwsa bwtwi sajala sajakno rang gwnang school o porirwi maya. Aboni bagwi no sorkar rok je school limani omono phano naithok khai twlangwi kami o school kwkak mokak thik khaijakya master phwrwngma hamya. Omono kaham khe naikolwi chini cherong no sujok rinani wngthung chini cherai rokni thinang no naithok khai kwsung khai pohorinani wngthung o chwngno hambai nijini sakni bagwi simi ta uansuklaithung jottoni bagwi no uansukthuk chini je Tripura sa dofa borok tongnai rokni bagwi hambai o chwngno kok norok ani video no bahai wngjaka comment khai sanani ta pokdi bai jotono no next video o malai siwana.